Hello, bayarok, hai norok nani susmita tripura blogo lamsogo. Ang tabok ani baigena jungmane oro narwai phaijak. Bini sarai katalong mane ani nana bosaa hinma kata ang bin nana kalaikha halogo hingka malai na phai mane hingka bono blog sengai rikha oro no hingka norok bai norok no phonok na hinai hingkai kwrwngwi tong bi norok ani blogo tak malai riwano already ang sopaijak borok nogo hingkai tak phonok nai norok no naidi kan nana bosaa thui tongo iko basa liya je jeng phaimani hoite thujakse basa de hinchuka basa ya sosai banaikha yango kai iko sa sanam tongo an baigna juma ama bai kotoni busukta kan bu busuk ama kai busaje derma song sugya ko serai kai first time nokma bala ka malai na phaika kai ba bin bagai kam sele katal tei phaimani ikobo suti rok ni cotton ni bono phonok bono ri phaimani ta narwai katal naina phaima ba yak buksa phaiya ni nana busana naina phaimani yang khai dadu busaka no risitei mane se serai no bambriya ngoi tongo soitha ani lembo YouTube se hingkai ang nok sani ringa kai saya le kono malai na faina himane oh busaya hello chiri khoi kra khaba botine hello abono maisai thang sidi horoni he hini chau kaba gora maite sawoi wasino nokonai ulo horo waisa se phai thang kai sinai bo busai bai ja akon ban hello abono naigan norok tong di kerenggai abok seng sa nanglainai masa harek ni tiffin pede agorok kai sa nang ya narwaya phai kai sama nang pu amna kore si to oi तुम्हारे कोई ना gore to don le ta yang kan itu serta ni kumoy amlai tumani amla Hello, tabo kungkai phungo futik ko next dino ang tabo kani dol ni nogo thangna nai tongo mia horote blog sanam leya abono direct norok bai phungo malaika angka an dol borong ni nogo phaide hini tongo abono bin nogo thangna hini nokhmane saltong mane satibon halia abon taka ang thang tongo bo phone khai ringma ba angka malai ba balukso kahine gana sase chin nok bai kai kisa himai mathango haino kai thang tongo binoro o buskang ne obir phang duita nokha kai moito mano agi sengserai pura thanglai mane oro kasawoi ro school ni phaika kai obo kai main road to chin nok bai bor noksa salia bor nokhe urase dikhala wai bu phang hor tong nai kuso khaya dikhala kai thanga number nogo norok ani channel no kisa support khai bai de norok ne hamjak norok de subscribe rok khai ri de share comment khai de khai ke nok kurungi tong de ang bai baksa komo khai andol ni nok hi ko bo khai am khabar nok thangnai lama hi khetorok mai kai jak nai de view bahayung tongkha bota bo camera buskang phaina lachi jago abono phaino try khai nai phunuk nai norok no bododi phaina hangkai camera buskango tongdi kerenggai bye sering ke thang hapnai bo saite manasi to camera jakne helloนี่มุกมาผีเฮ้โอ้เอ้ยทำไมดี
Ikaw po nandang. Hello guys. Naga de dol rock. Boy malai na phai ma se. Shopping Flipkart mang receipt phone tong so bo mo nai thok jak saga dihne. Apun hai no gerok lai tong ra ka sarap sa fan bo bura khaga bo borong no ron ni. No par paili ya asuk nanya tas sa kon no ba. Chelaka. Sing tabok tam khainai wan sok tong layo. Photo shoot drop khailai na hine abon te kisa sal thanda onga thung mane sal bo thang sok ya asuk satong botong ya ngai na photo shoot drop khailai na Na abang kharos no ako porole tari di. lighting kerin bagai asuk clear ke phaya ongoi tongo tang ke yang dige janala rok asuk kholok ja kia ninis layaning khangtoro na gaste murti ong ha Am putero brek tu do ya de ta ki di. Nargana tabok malai fiwana kereng tong de ani blog ko naiga di friends rock game se thangai tong jo ka game ang hamok trip mane ba ka game ba se busy ong tong so amono koi bar thangka level complete khaimai ya bo oh my god do naiga na norong no bu phono gana Pari maya ne. Pari maya ta. lago tha Sai lo di.